Oh, uwi ha. Alam niyo na gagawin nyo ha. Malalaki na kayo. Ano, lobat? Ha? Paliliparin ko pa lang yun sa'yo. 4-9? Oh, uwi ha. Yun. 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 Tatlo ay. Nako, iwalay. Iwalay. Hello. Ikaw. Iwalay. Mata. Ano ba po? Iyak. Wala pala yun. Ayun, isa. Nabayo. May nagpalipad din dun eh. Ilan ba sila? Ito lang to. Yung tatlo, tumiwalag. Yung dalawa, di mo na alam kung nasan si mama. Ito yung dalawa. Isa doon, dumapo sa ano. Oh! Awalan. May nagpalipad eh. Para bitawin yung alaga mo. Lumapo dun eh. Sila patiin nyo. Wala? Patiin nyo. Yan. Yung bag. Ayun o, may nakasilip sa bintana. Natanong palipad eh. Ayun o, nakasilip. Naka-stripe sa bintana. Saka yun na nagpalipad. Isang malaking lawin.